يا حبيبي يا محمد صدق الله مولانا. رضي الله تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين جميع الملائكة المقربين جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين والسادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وبخصوصا إلى روح أمنا سيدة خديجة بنت خويلد وإلى روح سيدنا أبو بكر الصديق وإلى روح سيدنا عمر بن الخطاب وإلى روح سيدنا عثمان بن عفان وإلى روح سيدنا علي بن أبي طالب وإلى روح سيدنا الحسن والحسين وإلى روح الإمام علي زين العابدين وإلى روح الإمام حسن البصري وإلى روح سيدنا السقطي وإلى روح الإمام زنيد البغدادي وإلى روح الإمام سفيان الثوري وإلى روح الإمام أبو حنيفة وإلى روح الإمام مالك بن أنس وإلى روح الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى روح الإمام أحمد بن حنبل وإلى روح الإمام أبو الحسن الأشعري وأبو منصور ماتريدي وإلى روح الإمام فخر الرازي وإلى روح حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ إبراهيم الخلواتي وشيخ محمد سمن المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام بيان البنجري وشيخ شهاب الدين البنجري وشيخ محمد ابن عمر البنتاني وشيخ زين الدين السنبوي وشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخ محمد شرواني عبد الباقي البنجري وشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وشيخ محمد سني البنجري وشيخ محمد رميج صالح محفوظ البنجري وشيخ زكريا البنجري وشيخ اسماعيل البنجري وشيخ محمد عرضي البنجري وشيخ محمد حسن البصري البنجري وشيخ محمد شعراني عارف البنجري وشيخ زين العلمي البنجري وشيخ محمد نافس البنجري وشيخ عبد الصمد البنجري وشيخ عبد الوهاب البنجري وشيخ عبد الحميد البنجري جميع مشايخنا معلمينا واستاذنا مدرسينا جميع آبائنا وأمهاتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى العلماء الشيخ إبراهيم اللقني ولا نسأل الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan oleh Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan
berkumpul berjamaah beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya, kita sama-sama kembali belajar menuntut akan ilmu yang salah satu diwajibkan oleh Allah untuk menuntutnya, untuk belajarnya, yaitu ilmu usuluddin, ilmu tauhid dalam kandungan kitab Matan Jauharah Tauhid di halaman 22. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini amin. Kita ulang sedikit. Wal ilmu lakin ammazi wa amma aydan wajiban wal mumtani' wa mislu zaka kalamuhu falnattabi', yakni sifat ilmu dan kalam itu seperti ta'alluq kudrah dan iradah kepada sekalian mungkin, tetapi ilmu dan kalam itu ta'alluq kepada yang wajib dan mustahil. Jadi sifat ilmu dan kalam, dua sifat inilah, sifat ilmu, sifat kalam, keduanya ini sama ta'alluqnya kepada yang mungkin, tetapi ada tetapinya, ta'alluq kepada yang wajib dan yang mustahil. Itu aja ta'alluqnya. Nah maka ikutlah perkataan itu. Syahdan arti ta'alluq ilmu itu nyata inkisab bagi sekalian maklum, artinya nyata barataan bagi sekalian nang diketahui, nang maklum tuh. Dan arti ta'alluq kalam itu mahabarakan barang nang maklumnya, mahabarakan barang nang diketahuinya, nang dimakluminya tuh nang diketahui. Nah, jadi kalau kalam itu, nah kalau ilmu tadi telah ta'alluq ilmu itu nyata inkisab, nyata terbuka. Nah, kada ada dinding bagi sekalian yang maklum ini. Nah, sedangkan kalam, sifat kalam ini mahabarakan, nah barang nang maklumnya. Tadi kan nang sifat ilmu tuh kada tandinding segala nang dimaklumi. Nah amun sifat kalam maka ta'alluqnya adalah mahabarakan nang sudah dimaklumi. Nah ini kalam, ta'alluq kalam. Dan ilmu itu tiada ta'alluq ia melainkan ta'alluq tanzizi atas kaul ulama nang rajih. Dan kalam itu ada kalanya ta'alluq tanzizi halnya ittifaq jumhur ulama, dan ada kalanya ta'alluq suluhi. Kalam ini lah atas kaul nang rajih, kaul nang unggul. Faidah, ini satu faidah.
Bermula ta'alluq kalam di dalam ajalli itu terbagi dengan amar dan nahi. Ialah ta'alluq sifat kalamullah itulah kalamnya Allah nih di dalam ajalli itu ini terbagi dengan perintah dan larangan dan khabar. Jadi isi Al-Quran itu perintah, larangan, lawan kisah, khabar teh. Mulai kisah zaman Nabi Adam, nah kisahnya iblis itu ada di dalam Quran, sampai turun ke kisah Nabi Nuh, sampai kisah Nabi Nuh berulah kapal di atas gunung. Nah, apa misi Nabi Nuh mulah kapal di atas gunung? Untuk menyelamatkan barataan makhluk hidup supaya tetap berkembang. Jadi kapal genal-genal berulah beberapa tingkat. Nah, isinya bukan hanya manusia, samuaan binatang ada di situ. Yaitu tuh banyak kisah tuh lah. Nah, kisah-kisah di dalam perjalanan bahtera Nabi Nuh di atas air, di banyu, karena dunia ini tinggal barataan. Nah, penuh dengan banyu. Nah, ini kisahnya nih di dalam Quran. Maka tadi adalah ta'alluq kalam di dalam ajalli itu terbahagi dengan amar dan nahi dan khabar atas kata jumhur ulama ahlul Islam radhiyallahu anhum. Halnya khilaf atas orang Mu'tazilah. Nah, di dalam perkataan ini telah masyhur antara ulama ahlul Islam dan ulama Mu'tazilah, maka engkau pikirlah perkataan itu. Nah, ini adalah kisah semalam. Nah, madahkan kalamul Quran itu nah muhaddas. Nah, kalamullah toh karena berhuruf bersuara aja. Nah, Imam Ahmad bin Hambal kan berkeras tetap memadahkan kalamullah adalah kadim, Al-Quran kadim itu supaya orang awam jangan meremehkan tentang Al-Quran. Kemudian perkataan dalam sifat sama basar itu ta'alluq kepada sekalian maujud kadim, keadaannya atau baharu. Jadi ta'alluq sama basar ini kepada nang maujud, nang ada nih, maujud kadim atau maujud kadim keadaannya atau baharu. Nah, maujud baharu, baik itu maujud baharu atau maujud kadim keadaannya. Nah, ini ta'alluq dua sifat sama lawan basar Allah ini. Innalillah. Kemudian pulang ujar musannif dan hayat, sifat hayat nih, sifat hayat itu tiada ta'alluq ia kepada barang suatu. Nah, lawan apapun sifat hayat ini kadada berta'alluq. Nah, sifat hayat Allah nih lawan apapun, sesuatu apapun kadada ta'alluqnya. Karena kita maklum sudah kita pelajari dan kita tahu barataan
Hayat Allah itu lain lawan hayat makhluk. Hayat Allah itu kada banyawa, hayat Allah tuh kada beruh. Kawali lagi membayangkan kita. Nah, lalu hayat Tuhan ini kada ta'aluk ke mana-mana. Nah, seperti kata musannif radhiyallahu anhu, wa kullu mawjudin anut li sam'i bihi kajal basar idrakuhu in qila bihi wa ghairu ilmin hadhihi kama sabat summal hayatu ma bi syai ta'allaqat, yakni tiap-tiap nang mawujud itu maka engkau ta'alluqkan bagi sama dengan dia. Demikian lagi sifat basar, jadi sama basar dan sifat idrak. Jikalau dikata dengan dia itu dan yaitu kaul nang dhaif dan lainnya ilmu, inilah dalilnya itu. Seperti barang nang yaitu ia di dalam nas Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ijma' jumhur ulama ahlul Islam radhiyallahu anhum. Maka sifat hayat itu tiada kepada barang sesuatu ta'alluqnya, kada ada kemana-mana pun sifat hayat ini ta'alluqnya. Syahdan, sama basar itu ta'alluq ia kepada sekalian nang maujud kadim keadaannya atau baharu. Nih sama basar ta'alluq kepada sekalian nang maujud kadim, nah keadaannya halnya, nah atau baharu halnya. Tiada ia kepada sekalian yang mustahil dan kepada sekalian mungkin nang ma'dum, mungkin nang ditiadaakan. Sekali lagi guru ulangi, syahdan, sama dan basar itu sifat sama nih. Arti sama mendengar, basar melihat. Sifat Allah mendengar, melihat. Itu ujar sidin ta'alluq ia kepada sekalian nang maujud, bahubung ia lah kepada sekalian nang maujud kadim keadaannya. Jadi maujud kadim keadaannya atau baharu halnya. Nah, tiada ia kepada sekalian nang mustahil. Jadi sama lawan basar ini melihat dan mendengar sifat Allah ini kada berhubung lawan nang mustahil. Pahamlah? Apa saja nang mustahil itu kada berhubung lawan sifat sama basar Allah ning ini. Lah. Dan kada berhubung kepada sekalian nang mungkin. Arti mungkin apa malam boleh ada, boleh kada ada. Nah, nang mungkin nang ma'dum, mungkin nang ditiadaakan. Jadi sifat sama basar ini kada berhubung lah. Nih kada berta'alluq lawan nang mustahil dan lawan nang sekalian mungkin nang ma'dum. Nah, adapun idrak itu ngaran idrak nih, maka yaitu telah tersebut ia di dalam khilaf ulama kepada membilang sifat atau tiada. Ulama ini berbeda pendapat. Idrak itu disebut sifat dan ada yang menyebut kada sifat. Nah, ulama nih ada yang memadahkan idrak itu sifat, ada yang memadahkan idrak itu kada sifat. Arti idrak itu mendapati. Nah, jadi mendapati itu disebut sifat, ada juga mendapati itu disebut kada sifat.
Nah, ini perbedaan pendapat ulama aja lah. Nah, dan ta'alluq sama basar itu tiadalah ia melainkan tanzizi, dan yaitu ada kalanya kadim seperti ta'alluq kepada zat dan sifatnya. Nah, dan ada kalanya baharu seperti ta'alluq kepada maujud yang baharu ini. Jadi sabarataan maujud nang baharu ini, tahu kalau maujud nang baharu ini barataan artinya selain pada Allah tuh maujudnya baharu barataan. Surga baharu, neraka baharu, kursi baharu, aras baharu, kalam baharu, lauh mahfuz baharu nang di langit tuh, matahari baharu, bintang baharu, lah planet-planet di atas langit baharu, nang ada benda-benda di langit nih itu baharu barataan. Nah, ini dihubungi oleh sifat sama basar Allah, dilihat dan didengar oleh Tuhan. Nang bersuara didengar oleh Tuhan, nang babanda dilihat oleh Tuhan, nang ada babanda bang dilihat juga oleh Tuhan. Ada le sesuatu nang ada babanda mbah nang wina angin ada le bandanya, mun baunya ada nang tak keluar di nang sasala ingkang nito, nah propos aja ada nang ada sing bunyian timbul baunya aja ada. Nah, tapi bandanya gak ada, angin gak ada bandanya. Jangankan Tuhan, ujar guru bahari, jangankan Tuhan nang aja sih den, angin aja kamu gak ada kemalihan. Angin ulahan Allah, udara ini ulahan Allah, oksigen ini ulahan Allah. Nang ulahan Allah aja kamu gak ada kemalihan. Kau meneliti masalah angin dan nang kawannya cuma Abu Nawas saja kau menangkap angin. Ujar si raja kisah bepaloi nih, Bu Nawas ikam ini terkenal dengan kepintarannya. Hari ini ikam ku uji, bila kada dapat ikam ku mati, ku penjara ikam. Oh maja Bu Nawas, ain apa ti raja? Ujar raja ini, aku nih bingung mengenai angin dan aku hendak ikam dapat menangkap angin. Nah, Bu Nawas kau menangkap angin. Hadang guru anu raja dulu jar. Napa jar raja? Mahadang pian anu, mahadang pian takantut. Ulun tangkap anginnya tuh anu raja. Lalu jar raja, umayle makan aja behimat raja supaya takantut. Pot takantut raja. Oh mak meluncat langsung Bu Nawas ke bawah. Ke bawah singgah sana raja. Plak menangkap. Dapat ke Abu Nawas? Kada aja Abu Nawas. Bukahnya raja, kemana bukah? Keluar aja. Tak sasah terus Abu Nawas nih. Raja nih ya Abu Nawas dasar pintar aja. Kawa menyasai angin. Sasah kada dapat jua. Nah sampai di rumah ujar raja, kemana Abu Nawas ini mencari angin, nak menangkap angin. Pikir Abu Nawas muka ada dapat angin ini pacang dibunuh raja. Akhirnya pikir pada behera Abu Nawas di wadah, di botol buatnya tutupinya kikisahan nah jua nenek kisah itu kisah Abu Nawas. Mun kita Banjar nih paloy ya jadinya tak paloy. Jadi apa aja tadi sesuatu nang baharu dilihat didengar Allah. Kita ini sebagian baharu, jahir batin baharu, awak kita baharu, di dalam kita baharu juga. Sampai lintasan di hati kita tuh baharu berataan. Tuh Tuhan tahu berataan. Tuhan melihat dan Tuhan mendengar. Faidah ini faidah. Ta'alluq qudrat itu mengikat ia atas ta'alluq iradah, dan ta'alluq iradah itu mengikut ta'alluq ilmu, dan ta'alluq sifat itu dibahagi atas 3 bahagi.
Pertama, ta'alluq atas sekalian mungkin nang jais, dan yaitu kudrat dan iradah. Keduanya ta'alluq kepada sekalian nang wujud, nang kadim ada keadaannya atau baharu, dan yaitu sama basar. Ketiga, ta'alluq kepada sekalian hukum nang bangsa akal, yakni wajib dan jais dan mustahil, dan yaitu ilmu dan kalam. Ini pembahasan ta'alluq. Jadi pertama, ta'alluq kudrat lawan iradat. Nah, ta'alluq kudrat itu ma'ikut ta'alluq iradah. Jadi bilainya kudrah iradah tuh berhubung, nah ma'ikut teh. Nah, atau ma'ikat, nah berhubung, baikatan ta'alluq kudrat lawan iradat nih, baikatan aja nya. Nah, kemudian iradah pun, nah ta'alluq iradah nih, nah mengikat ta'alluq ilmu. Jadi kudrah iradah ilmu ini baikatan. Sifat kudrat baikat kepada iradah baikut kepada ilmu. Nah, dan ta'alluq sifat itu dibagi atas tiga tadi. Pertama, ta'alluq atas sekalian mungkin nang jais, dan yaitu kudrat dan iradah. Kedua, ta'alluq kepada sekalian nang maujud kadim keadaannya atau baharu. Sekalian nang maujud kadim nih, nang baharu, nah atau nah keadaannya nang baharu tadi, yaitu sama basar. Nang ketiga, ta'alluq kepada sekalian hukum nang bangsa akal, yakni wajib, jais dan mustahil. Ini ta'alluq ilmu dan kalam. Nah, jadi ada ilmu lawan kalam. Ini ta'alluqnya kepada nah bangsa akal. Bangsa akal ini hanya tiga. Pertama wajib, kedua mustahil, ketiga harus. Ini ta'alluq ilmu lawan kalam. Sedangkan tadi kudrat iradat lah, ini baikat, kudrah baikut lawan iradah baikut lawan ilmu. Artinya muafakat, apa saja nang dijadikan Tuhan itu sesuai lawan kehendak sidin. Bila sesuai lawan kehendak sidin, dalam pengetahuan sidin sudah yang ada. Jadi apa aja nang terjadi ini sesuai sudah dengan kehendak sidin. Pahamlah. Setiap nang sesuai dalam kehendak sidin sudah diketahui sidin, sudah diketahui Allah. Jadi sudah dalam pengetahuan Allah, nang segala-gala terjadi ini atas kuasa Allah, dan setiap nang terjadi ini atas kuasa Allah dan kehendak Allah serta dalam pengetahuan Allah. Jadi Tuhan maulahkan kita nangka ini sudah dalam kehendak sidin. Ini kan nyata kudrat Tuhan lawan kita nih. Tuhan menciptakan kita, nyata kudratnya. Nyata kudratnya ini baikat lawan kehendaknya. Dan kehendaknya baikat lawan ilmunya. Jadi diketahui Tuhan sudah. Kita ini panjang diwujudkan kayak ini, perjalanannya kayak ini, anunya kayak ini, tahu sudah Tuhan. Kadusaha lagi umpat matu atur Tuhan. Ini anu badalam sedikit lah. Bilanya umpat matur Tuhan, ingatakan manusia ini. Napa manusia nih? Nyematur. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo gue berdiri nah. Kita ulang-ulang ini sifat anu ya lah, kajian tetap sifat 20. Nah, kada berubah. Nah, sifat 20 wajib, 20 mustahil, 21 harus. Semalam nafsiyah dibubuli kita harus 2 salbiyah,
Ketiga ma'ani. Nah ini nih nang beta'alluq nih. 4 ma'nawiyah. Ini dari nang 20 nih nah terbagi kepada 4. Nah kita bicara tadi ta'alluq, kajian kita ta'alluq. Ini tahu wujud sifatnya sebuting ija, salbiyah 5 sifatnya, kidam, baka, mukhalafatuhu, supaya bertambah ingat. Nah qiyamuhu binafsih, wahdaniyah. Nah ini tuh 2, 3, 4, 5. Ini sifat salbiyah. Ma'ani 7. 1 kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ta'alluq, kudrat, iradat, inkisab. Nah membuka. Nah tabuka barata. Nah ta'alluqnya ta'alluq li taksir mana? Nah li taksir memberi bakas jadi kita pasti jadi, tapi ini diikat pula, diikut. Nah diikat lawan ilmu, jadi 3 nih. Nah artinya nang semuaan sudah jadi ini nang semua nang jadi ini sudah dalam kehendak sidin, sudah dalam pengetahuan sidin, pahamlah. Jadi kudrah Tuhan ini nyata lawan nang baharu nih nyata lawan di kita nih. Nah nang nyata dulu lawan di kita, nang kehidupan kita kayak ini nyata kudrat Tuhan nih. Berdiri, berduduk, berjalan lah, bepandir, kada bepandir, bagana, melihat, mandang. Ini nyata kudrah Tuhan. Nah kuasa Tuhan menjadikan lawan di kita. Setiap Tuhan menjadikan lawan di kita kayak ini, sampai beunggut-unggut kita kayak ini nih, ini sudah dikehendaki sidin dan diketahui sidin. Jauhkan lagi akan keluarakan pulang pada awak kita. Nah apa aja yang kita lihat semua sudah dikehendaki oleh sidin, semua sudah diketahui oleh sidin. Jadi nyaman menilai sesuatu itu semuaan baik. Kenapa baik? Karena terbit dari zat yang maha baik, zat yang maha baik, zat yang maha baik Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kadang ada baiknya karena Tuhan yang ampun gawi. Amun kita melihat orang yang menggawi maitirat kita. Ini pandir ke dalam tadi lah. Ini praktek aman yang paling banyak terjadi lawan di kita. Ini masalah berumah tangga dulu kadusano. Masalah rumah tangga. Kita kadang-kadang tuh lah kita nih. Nih laki nah. Sekung bini atau sekung bini, sekung laki. Ini 2 laki bini ini diikat oleh Allah dengan nikah. Kan misi setan, ada setan yang ditugaskan iblis untuk memporak-porandakan hubungan suami istri nah halal ini. Kada apa ujar bakal hayanan, kada apa ujar bemusuhan. Nih. Karena memang setan andil di sini. Inya andil. Kalau orang berpacaran itu setan kada umpatan, karena masuk perangkapnya sudah. Makanya rami terus berpacaran tuh, selingkuh tuh rami terus. Kalian ada rami. Kenapa? Karena masuk sudah perangkap setan. Nafsunya membludak. Tapi bila perkara nang halal diulahnya oleh setan, dibisikinya oleh setan supaya jemu, supaya muyak. Kita tuh disuruh muyak lawan bini kita. Bini kita disuruh muyak lawan di kita. Itu nang dibisiki setan. Nah lalu nang terjadi lawan di kita. Nih kita bicara yang ini nah. Kudrah iradah Allah nih. Ini kalau bisa membolehkan kayak ini nyaman bahagia hidup. Kadang kita menemukan suami kita bermamai.
Kadang pun kita menemukan bini kita bamamai. Baik ada bamamai ini. Bamamai ini baik. Nah, bamamai ini baik ada. Ini kan nyata kaharnya Allah. Ghadabnya Tuhan ini nampak. La tataharrak zarratun illa biiznillah. Ini perlu diingat lah. Jangan kada ingat, tidak bergerak satu zarrah pun kecuali izin Allah. Bila diizini oleh Allah, nampak kudrah iradah Allah. Nah, sekarang ghadab, marah. Kan kalau bahasa syariatnya bilanya kita sarik, idza ghadiba ahadukum, ujar Nabi, falyatawadda, bau wudu. Itu solusi orang marah, supaya ampih marah. Tapi kita sebagai suami ketika melihat bini marah, jangan beranggapan kita bisa mampu menghentikan marah ini. Jangan beranggapan kita bisa mengampihi sarik orang tuh, kita jangan beranggapan bisa mengampihi sarik orang. Maka orang nang makrifat dengan kudrah iradah Allah dan ilmu Allah ning ini, maka dia tidak akan marah kepada orang nang marah. Nya kada mau sarik lawan orang nang sarik tadi kada. Kenapa bisa demikian? Ayo kita bulik sedikit dulu. Artinya seseorang marah ini kada kawainya marah mun kada diizini oleh Tuhan. Yakin kita? Bila diizini Tuhan berarti kahar Tuhan nang nampak, marah Tuhan nang nampak nina. Kalau belajar tauhid itu mudah, tapi menjaga iktikad supaya jangan salah nang ini nang perlu kita jaga setiap waktu, setiap saat sampai ke mati. Jangan diubah-ubah iktikad nang bujur itu. Nih, kita melihat mau nyarikan bener aja bini ini aja. Jangan marah lawan inya penyarikan. Yang bapak ini selalu darah tinggi ini jar. Seolah darah tinggi namulah penyarikan. Kada. Kalau orang nang bujur memandang lah, bujur ma'rifatnya kepada kudrah dan iradah Allah serta ilmu Allah nang tiga ini sudah dikehendaki oleh Allah, ini sudah diketahui oleh Allah. Berarti marahnya ini dalam pengetahuan Allah karena terbit dari zat yang baik, maka marah ini akan jadi baik lawan di kita. Kada mau jadi keburukan lawan di kita. Bila kita tuh disariki bini, kada jadi keburukan lawan di kita, itu jadi kebaikan. Kenapa? Karena Tuhan batajalli lawan bini, lalu batajalli menyatakan sifat marahnya kepada bini kita. Tuhan menyatakan sifat marahnya kepada laki kita. Ayo, niamun sudah ke dalam buliknya ke batin ini lah memenyarikin itu patah sarikin yang tukang jadiakan. Siapa? Allah. Kenapa aku ini disariki bini? Kenapa aku ini disariki laki? Nah itu nang perlu dicari lawan di kita, menyusuri buncut tapih kita seorang. Kenapa lakiku sarik? Kenapa biniku sarik? Lantaran aku ini salah, aku ini berdosa. Tuhan tidak akan marah mun kita kada berdosa. Tuhan kada sarik mun kita kada berdosa. Jadi pantas li kita menyalahkan nang mamamai kita nih, pantas lah. Nang pantas tuh kita menyalahkan diri kita. Tuh orang makrifat lawan Allah. Jangan dimuntung aja. Di prakteknya nol kada kawa. Berusaha menjadi orang nang hilim. Nabi kita Raufur Rahim, Nabi kita tuh halimun, halim, lambat marah,
kadada marah Nabi itu bilang marah karena Allah. Mun perkara masalah diri pribadi Nabi itu kada marah. Kenapa? Makrifat dengan kudrah iradah Allah. Jadi bila orang tuh berbuat baik lawan di kita, berarti kita ini kada salah, kita ini kada berdosa lawan Tuhan. Allah berbuat baik, bertajalli lawan hambanya. Allah bertajalli lawan si A, Allah bertajalli lawan si B, Allah bertajalli lawan bini kita, Allah bertajalli lawan anak kita, Allah bertajalli lawan minantu kita, Allah bertajalli lawan jiran tetangga kita, Allah bertajalli lawan kawan-kawan kita. Baik bertahan lawan di kita karena mu kada salah, mu kada berdosa lawan Tuhan. Maka siapa saja yang berdosa kepada Allah, Allah akan marah dan Allah akan nampakkan kemarahannya kepada makhluknya. Nah, nyaman kan dengan ini sudah. Ini bila belajar tauhid nang bujur, inggih pun aja dimamai ngunggut aja, ya Allah ulun jua nang salah ya Allah. Lain inya pang sa ulun nang salah, ulun nang berdosa. Karena ulun salah, karena ulun berdosa pian bemamai, ya muntung bini ulun nih. Karena ulun salah ya Allah, karena ulun berdosa ya Allah, iya pian bamamai, muntung laki ulun ini bamamai. Lalu kita ini kadang merasa hebat, kita ini kadang merasa baik, lemah di hadapan Allah. Nyaman kada? Kita menyudahi angka ini nyaman jadinya. Nah, Tuhan kada marah mun kita kada berdosa, Tuhan kada marah mun kita kada salah, berarti kita ini salah, lalu Tuhan marah. Perlukah kita marah kepada orang yang memarahi kita? Kada perlu, tapi yang perlu marahi diri kita. Jadi ketika makhluknya berbuat baik kepada kita, syukur, alhamdulillah ya Allah, terima kasih engkau ya Allah telah berbuat baik kepada ulun. Bukan bangga kita kada salah lawan Tuhan, kada. Cuma ini nampak aku ini kada salah. Caranya salah mbak dimamai benar, disariki benar, dibenci benar oleh orang, kada dikatujui oleh orang. Kenapa? Karena aku nang salah. Amun sudah nangka ini samuaan baik manusia itulah. Lalu orang-orang saleh bahari itulah, guru-guru nang bahari itu banyak sudah matian, guru-guru nang bahati badasi nangka ini nih lah, bisi murid 1000, 100, 200, 300, 2-3 ribu, puluhan ribu. Ada murid balaku salah, dilihat oleh sidin, kalau pang sidin menyalahkan murid kada, ujar sidin, ya Allah ulun nang salah ya Allah, ulun nang salah, lain murid ulun lain, ulun nang salah ya Allah, ulun nang banyak dosa, ulun nang tak salah ya Allah, karena ulun tak salah ya Allah, karena ulun berdosa ya Allah, sehingga pian kada jaga mata ulun ini untuk melihat nang haram. Paham kada? Bila kita tuh kada berdosa, Allah jaga mata kita ini melihat nang haram. Bila kita tuh kada berdosa, telinga kita ini dijaga menjaga dengar nang haram. Bila kita tuh kada berdosa, Allah jaga muntung kita mau ucap nang haram. Bila Allah kita tuh kada salah, Allah jaga betis kita nih melangkah ke tempat nang haram. Bila tangan kita nih kada berdosa, kada salah, Allah jaga tangan kita ini untuk melakukan nang haram. Bila hati kita nih kada berdosa, Allah jaga hati kita nih dari nang haram. Berarti siapa? Guru kalau melihat maksiat murid, kenapa sebabnya? Gurunya nang berdosa. Gurunya muridnya kada mau dapat pelajaran, apa? Gurunya nang sombong, lalu murid bungo. Inya bila guru tuh sombong kada mau dapat murid, tak bisa kita sedit sabut saujung kuku aja guru tuh bahasa besi ilmu, kada bakal murid dapat ilmu. Kan guru-guru kayak ini matian sudah. Nang kada mau menyalahkan murid tuh kada mau, menyalahkan orang tuh kada mau, menyalahkan seorang aja. Lalu berdoa, ya Allah ampuni ulun ya Allah, ampuni murid ulun ya Allah, ampuni bini ulun ya Allah, jangan pian siksa inya ya Allah, ulun hanya menyandang siksanya. Ayo ikam membaisi guruan nang kayak ini ragap papan ikuti sampai ke mati, jangan dilepas, karena sini apa menyelamatkan kita nih sampai ke akhirat.
Ini guru nangaran guru tuh kan mau mendoakan celaka murid dasar nih aja ketau dibesak aja hai mapa anak babarakat murid. Hah? Merasa diri seorang mulia, lalu kemuliaan tuh kada diberi oleh Allah, hinaan yang diberi oleh Allah. Ini guru-guru kita nang kayak ini sudah banyak kadadaan lagi. Nang hati mereka tuh bersih, nang senantiasa saben malam mendoakan muridnya. Kada tahu nang Tuhan kadang anum kah? Ya Allah bila murid ulun ya Allah ampuninya. Jangan pian siksanya ya Allah nah ulun aja nah. Ulun nang tak salah. Karena ulun salah murid ulun ini nah balaku salah. Han orang bahari guru-guru kita bahari orang soleh nong kayak ini aja saben malam bangun betitikan banyu mata mendoakan murid mendoakan umat Nabi Muhammad. Abu Bakar Siddiq itu bukan karena banyak sembahyangnya ujar Nabi, bukan karena banyak puasanya, berat imannya itu karena cintanya lan umat Nabi Muhammad. Sampai Abu Bakar Siddiq berucap, ya Allah andai umat Nabi Muhammad engkau masukkan ke neraka, jangan ya Allah ulun aja sorangan yang masuk ke neraka kena genalakan awak ulun di neraka nyaman tertutup neraka baritan lawan awak ulun jadi umat Nabi Muhammad baritan kada kau masuk lagi ke neraka. Saking sayangnya lawan umat Nabi Muhammad dan kada hendak menyalahkan umat Nabi Muhammad. Ada yang ini sedikit bid'ah, kafir, syirik, ngapa-apaan ini? Apa-apaan ini? Merasa kelompoknya paling baik. Bila kada masuk kelompoknya, kada masuk surga. Bah, ya Allah Rasulullah. Ini nang dikaji ilmunya. Nang melahirkan kesombongan ini dikaji. Naudzubillah min dzalik. Janganlah. Namun kita belajar ilmu tauhid ini supaya tawadhu, supaya kita tuh merasakan sabarataan dalam aturan Tuhan. Nah ini ujar guru bahari itu, mun orang tuh sudah pacah sifat 7 ini nah. Wali ini apa mamacahnya belajar bujur-bujur, mengaji bujur-bujur lawan guru nang bujur. Jangan mengaji guru nang salah juga. Guru nang minta hormati aja nang apa? Lain guru itu guru bak. Mbak guru bak tuh minta buat aja lah. Minta tah. Kada dihormati orang sarik kalau pang main introspeksi diri seorang ya ulun nang salah ya Allah, ulun nang berdosa ya Allah. Makanya pian nampakakan kemurkaan pian lawan hamba-hamba pian ni na. Orang kada katujuan lawan ulun ni na. Kada mencari orang salah apa aku ni dijur. Diberi kebaikan haram membalas air susu beres air toba. Han nak minta balas terus pang. Bila bisi kebaikan nak minta balas. Bukan ada bujur marifat lawan kudrah iradah Allah dan ilmu Allah. Kita tuh kalau melakukan kebaikan nih nyata kebaikan Tuhan lawan diriku. Tuhan menyatakan kebaikannya pamurahnya lawan aku. Tuhan menyatakan kelembutannya lawan aku. Sidin menyatakan kelembutannya lawan makhluknya. Nah sidin nyatakan lawan aku. Lain aku Tuhan, aku nih hamba Tuhan. Lalu sidin menampakkan kelembutannya, kemaafannya. Makanya bila orang sudah makrifat itu takhallaku bi akhlaqir rahman. Orang itu akan berakhlak dengan akhlaknya Tuhan yang bersifat rahman. Kadainya kada nambah akhlak Tuhan yang kasih sayang lawan hamba. Ini nang kita pala, ini nang kita kaji sifat-sifat kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Kayak ini hanya terus-terusan dalam hidup. Jangan diubah-ubah lagi. Kenapa biniku jasarik? Ini kena ada ujiannya di rumah. Tot dia. Bisa sarik. Kalau bang, kenapa mamanya ikam ni sarik? Kada ada lagi nang kayak itu. Kenapa abahnya ikam ni sarik? Kada ada lagi nang kayak itu. Nang ada tuh. Ya Allah, ulun jua nang salah. Ulun jua nang berdosa ya Allah. Ulun berdosa nih lawan pian. Capat tuh bertaubat. Capat tuh beristighfar. Ada ini merasa bujur lalu petantang petenting aja. Ini kata dibasa aja.
Udah bercari segini siapa kan kamu lo? Kau belah rumah ini siapa? Kau nukar motor ini siapa? Sampai tas sanda gajian unda aja. Sampai pensiun kada lunas lagi. Ngapa lagi? Kami kurang apa lagi akun ini? Oh, jenang bini bisa sambat. Ampun unda nih pengnya ulah napa jua ujaran. Membalasinya nyonok parai aja. Napa kayak giling-gilingnya lagi ya kayak ayo anakku kalah dan. Apa? Betampai indes. Kita nih sudah Tuhan, rana-ranayana ya sudah. Ayo ha. Bukannya kadawan nih lawan bini kan matawani bini itu aja. Bukannya kadawan ya tawani bininya. Kan kada nya kada nang kadawan itu wani badataan cuma tawani ning itu. Udah. Ngapa lagi nak dibabas? Dasar wani dasar jua aja nang bini tawani unda jua kalau pada nyawa ujar. Nah, asalnya mbak ulun baingge benyawa ya lagi. Orang sarik. Tapi bila Allah sayang lawan di kita, mah besok kanan sudah nah kopi, teh, susu, wadai. Bapak, pianak makan kapa? Makan apa adalah makan nasi kah makan ulun kah adalah tawaran tuh kan ada jual pang komplit tuh tawaran di hati ini alhamdulillah ya Allah terima kasih ya Allah atas nikmat dan anugerah pian jadikan ulun menjadi hambamu nang pandai bersyukur lawan pian ya Allah ucap apa ya terima kasih manyalah kami perhatian benar lawan aku perhatian benar lawan akun ini. Padahal mun kada ikamulahakan kan aku kada apa-apa kada ujian namanya. Ini kewajiban ulun sebagai Tuhan. Ya kayak ini ujar guru bahari madahakan nang mana aja orangnya modal hidup di dunia ini takwa. Bila kada takwa biar ikam setriliun jesiden bisi modal berusaha bangkrut tuh jin rugi tuh. Karena modal usaha itu takwa. Nang jadi pejabat bila kada takwa hancur. Nang jadi pedagang bila kada takwa bangkrut. Takwa nih bang sudah tahu li takwa bagian daripada takwa syukur nikmat melihat nih nikmat Tuhan nang ada dari nikmat Tuhan nah kada melihat nang lain lagi. Mbah muninya ingat lawan nikmat Tuhan, putus kada ingat lawan Allah. Takwa tuh ingat lawan Tuhan. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Nah, yam toh dah. Ain syakartum la azidannakum. Kenapa? Dalilnya wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa takwa ujar Tuhan, ku jamin rezekinya, ku beri rezekinya dari nang kadainya sangka-sangka, nang kadainya prediksi-prediksi dapat rezeki. Mau jugur seman mulialah nang jesiden nah ya nang orang takwa tu ikam tahu lah jesiden nah pahumaan di dunia ini beratalan punnya pun orang takwa tumbuh-tumbuhan di dunia ini ampun orang takwa hewan-hewan yang ada di dunia ini ampun orang takwa ini orang takwa itu minta kada di antara orang seorang bercari jungkang jumbalik kada ada bari orang kau aja kalau kita lihat kada apa-apa ujar tunjuk orang duit kada apa-apa ujar tetamu kawan hanyar tetamu kawan nah je merasai rasa nang apa kali dibuka umai 10 kabat nang abang nito jesiden kawa aku nuntut ilmu tabayar hutang jesiden jadi orang takwa aja orang takwa kada kawa mun kada modalnya tauhid modalnya dulu mun kamu kada ma'rifat sifat Allah di mana pandak takwa jadi modalnya harus ada dulu jadi modal berusaha takwa modal takwa ilmu nang mana satu ilmu tauhid dua ilmu tasawuf
3 ilmu fikih dikombinasi jadi satu. Nah ini modalnya untuk menghasilkan takwa. Jangan berpikir aja bertasawuf kada, sombong orang ini, angkuh orang ini, merasa alim orang ini. Nunda sakampungan nih kalau paling pintar. Ini kada bertasawuf, ini kada bertauhid, maginnya camuh, tak aku tarus. Aku tupang pa alimnya, aku tupang pa husuknya, aku tupang pa waraknya, aku tupang pembaiknya, aku aja. Orang ada. Hah? Jadi harus baimbang kata talu-talunya nih. Tauhidnya mengaji, tasawufnya mengaji, fikihnya mengaji. Ingat mana fikih itu dikaji? Ingat mensahkan ibadah. Ibarat sembahyang tuh apa roh nang mensahkan sembahyang? Ilmu itu jadi kaji. Minyak berdagang tuh napa nang mensahkan berdagang? Ilmu itu aja nih kaji. Nang fardu kifayah tuh ada aja nang ahlinya. Ini nang fardu kifayah nang ngecek gurunya pulang. Tuntung nang fardu ain dihimati fardu kifayah napa pang? Orang jadi guru tuh bijak. Nih nang fardu ain sudah tuntung lawan murid, naikakan lagi nang fardu ain nang lain nang apa? Tauhid. Nang apa lagi? Tasawuf. Mun nyawa kada ahli kan usah jadi guru. Nda aja pikir aja kawa mano. Ajari sabatas nang fardu ain. Tasawufnya nang fardu ainnya lah jari. Ini bahimat fikih aja. Bahimat tasawuf aja teraup ininya. Kada tahu di sifat Tuhan. Maka ini modalnya. Tasawuf aja berpikir kada pulang, camoh pulang, ujungnya malah mahakan syariat pulang. Nah, ya ayu munnya kana guru paknya nang ini nah ilmu tauhid ini pang nang guru ulang-ulang, cuma tetap dikombinasikan di bahanu dimasukkan kajian tasawufnya, bahanu dimasukkan kajian fikihnya, kayak itu kalau tuh. Dan kita barataan diberi kemudahan oleh Allah, diberi ilmu nang manfaat oleh Allah, sehingga kita dalam kehidupan ini dapat mengamalkan ilmu dan istiqamah dalam ibadah, serta dimatikan oleh Allah dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka al-hubbaka wa hubba muhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribu ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimah fid dunya wad dunya wal akhirah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Allahumma astur ayyubana ayyuba muallimi anna wa la tazhad barakatihim ulumihim anna. Allahumma أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمدلله رب العالمين. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun, maaf zahir batin dunia dan akhirah. Usikum menafsi bitaqwallah subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya